Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, siya ti si bibiyag at tinapay ang naggapo sa dilangit. No kanen ti si asino man daytoy at tinapay agbiag to nga agnanayon. Ket ti tinapay nga ited konto iso ti lasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong. Good morning, Apo. Day diinang ko ha mga pakataktakan ti kararwana, grade 4 la ti nagpatinggaan na, ngam tatta maamiris ko, nutritionist gayam day diinang. Haan nga nagadal ngam natural nutritionist. Taapaya, idisumrekak ti grade 1, pagamuan adda detay na adda na kaigan ti styrofoam kasla ka aglaklako ijiskwela nga estudyante mo lang dagitay higher grades aglaklako da ay daytay tinapay nga nutriban hanyo naabutan daytay niya. Sino nakakita kada kayo tinutriban? Dagitoy rich kids dagita handam mo dagijayan. Kay jay nutriban aglaklako da apag-abot ko diya di jela sa nga tawanan 1981, 1982, 1983 agawanan di jela nutriban idin. Kadi di jela nutriban idi agla ko da jak napadasan ti gimatang napadasak laeng ti dimawat nakipersay tawam mga minti ited di inang ko nga paggatang ko tinutriban aw mabalbalon mi ngum natural ni inang ko nga nutritionist ko nak tano daytoy mapana agbasan haang ka awan ti kwartami nga mapan mangbungon silupin na mo tay kamuti alining tana isunto ti kanem ijay kakunana da siyak mat ilimlimang ko ajan ti likod ti eskwela ta kasla magkababain no haan nga ginatang dapat ka ginatang mo DJ kanem ta kababain mo no daytay binalon mo sa baalining ta kasi da sa baalining taktatay da kan nangyawid ko nak naimas dayta ta nagtubo diyan ti basuraan ko nak mo. May kay turumaman nagado nagimas. Kada diyan ni inang ko, diyan ko awam met iso nga natural ko nakta. Idi ko adda daytoy uso daytoy tira-tira nya mo daytoy nabungon nga narigat nga okisahan, nga ngungutan nagpaot nga ngungutan dayjay. Tira-tira inang kanak man tigatang ko tira-tira ay apo nagado nga tagapulot dita sirok ta sa nga burnay nga rod ti tagapulot mi tagdapdapil mangpili ka jibukil nan. Lulipap nga rod ti kaya tino inik kandalak tudok na dayjay tagapulot. Awan garod ti ited na iso nga konak natural nga nutritionist ta sa bagay uri tatta no pag dumaan nagbaliwan ti lubong kita haen nyo dagita ubing nya no nangato ko majigradya anak mo kanya taramidan tayo Jollibee McDo anya papanan tayo intay di swimming pool intayo daytay dapat ikabil nga pagbitinan dagiti paguli-ulyan apo da kami ka natural idi no kastoy nga medyo agtudo-tudo tawan basan anya ti kunami Jollibee ayamet adda sukayo no kanamong ka un adda sinmi intay di laod mamayabas nagganas mararbisan ka nga mamayabas apay masapol pa ilang da kami ka isuda ka garamid na kita pagpapalayogan da kami bayabas ti palakas lakam lababakas nga aglalagto diyan ti kinagmayat swimming pool kunada ka nya kada kami libtong block nalpas natural kanya mi tatta nagbaliw ti lubong na sabsabalin ti klase ti lubong tatta dakkelakon idi adda umay nga aglaklako ti tinapay kada pandesal daytay ni nakaawit daytay nya naganan silag nga basket nga duwa sukatan ni inang ko ti sanga repot at tabako di sanga supot a pandesal kasya idi ijay nga napadasak ti agbalin a Pilipino apaya datay laeng nga Pilipino ti kalilinisan a tao apaya gasem mo ta ibuggom di tinapay mo agkape ka ka isawsaw mo ijay bugwam di jay pandesal mo so nga datay ti kalilinisan so kunana di insik malinis Pilipino kunana hugas tinapay nakita nang ininom na di kape ka dugyot kunana ta di nagbugwam ka pamumula pamumula ininom kamo yun di maisawsaw di jay pandesal nga maisawsaw ijay kape hanga biblikal day jay
Iso DJ kung kuna tayo tinasanton a misa, intensyon niya. DJ bagi kendara ni Apo Jesus, iso ti piyesta tayo tatanga aldaw. Corpus Christi kunana, solemnity of the body and blood of Christ. No dayta ag komunyon tayo tattako mga Domingo, ngam nagado tayo magamin, hantay mo balin nga intention amin, apaya, our acolytes were not trained about that intention. Masapol nga properly trained, tano nagtedted. Dayjay daran ni Kristo dayjayan. Kuno raman ang tupay ket acolyte ket kunan kadlanto ket tubay to pananginumdan. Intensyon dayjay, no dayta isaw-saw mo kunana i-intensyon. No ag komunyon tatapyastana bagi kendara ni Kristo. Ada may sa seminarista di mada tayo ka no kumano adda liningtam nga ugot ti kamote, mangtimpla ka ti kalamansi ken buggoong, anya ti pagako na tayo, pagi sawsawan ko na tayo niya. Sawsawan no deppel kaya nangasawan na maga tagapulot, asin, nya pa dagiti mabali nga pagisay deppelan sa bali di deppel sawsaw. Iti seminaryo, ita first district kunadahan nga sawsaw, simot. Pagisimutan kunada. Damagan nyo kin ni Sir Takta Iwan. Kakuna na dyan seminarista, agmis-misa da. Gaputa, isuna ti acolyte. Idi dinamag na kin DJ Padi kuna na. Anya po, agisimo tayo. Agisimo tayo, kuna na nagkatawa DJ Padi. At intention ti awag na no, Eucharistia. Kitata kung kuna tayo daytoy bagi kendara ni Kristo. Kasano nga bagi kendara ni Kristo? How come? Kasano nga kuna tayo nga ti misa usto? Anya na ganan. Kasano nga agbalin nga balid DJ misa tayo nga agbalin adara bagi kendara ni Kristo umuna. DJ minister na ordenan padi. Nya? Uray mangala dagiti acolyte ken sakristan agbado dati badok. Mangala dati tinapay ken arak suroten da DJ formula na uray no konsagraran da haan nga balid abagi kendara ni Kristo taapaya haan da nga na ordenan. Padilaeng ti maka konsagrar uray dikon haan pay padi ken obispo laeng. Maysa je padi na ordenan. Isogarod nga pagpadyan nyo dagita anak yo apuyo kunakta maibos kam apapadin nagado na tayo nga papadin basitan di ubing nga padi no awan padi awan tiyo karistya. Iso nga numatay kam aminan awanen ti misa. Iso nga masapol tapno agbalin nga valid di misa di padi na ordenan. Maikadwa correct di material na nya ti material na. Di hostya nga aramiden da pure nga wheat arena. Adalaeng dagiti na palubusan nga agaramid iti hostya hantay mabalin nga dagita ko no kumano nagadal dagiti mother butlers properly trained da mabalin da ti agaramid. No once nga inikkan na basit ti asukar wenno asin na DJ hostya invalid ang misa automatic invalid dayjay. Haan nga mabalin nga laukam ti anyaman uray no daytay baking powder mo tapno bumusog haan nga mabalin dayjay. Dayjay ti hostya tayo nya. May kadwa dayjay arak na haan nga mabalin niya kumkonforme nga arak. Ada nagatenda arak idi. Agad adal kam ti ecumenism na pangkam ti sabali nga denomination. Ti inosarda etay fita han nga skyflex fita nagpupudan da dijay ko na. Sa dijay Diyos da kaday tayo ngay tang nga grape flavor ko na da dijay. Linimog-limog na mutan kabil na pitsiran, imbinom da sa gabasit dan, idinalpasin imbuyat da ijay ayan titawan. Dijay arak tayo, haan nga kumkonforme nga arak. Ada prescribe, ada dagiti pinalubusan ti Roma nga agaramid, ita US, ijay Spain, iso nga dijay mumpo, aga po dijay Spain dijay. Pure grape wine, haan apulos nga malaukan ti pagpasamit, pagpasugpet, pagpatapang haan. Once nga linaukan di nagaramid dayjay, invalid jimi sa tayo. Iso nga pure nga arena, pure mut a grape wine, dayjay ti material na. Maika lotap na agbalin nga valid di jimi sa tayo. Surutan dayjay mga ramid ti formula
according to our rubrics, di jay misal, jay libro ni Apo Padi. Surutin na di jay. No, siya ko magdardarasak, sinortcut ko, invalid di jay, misa. Nya, tapno agbalin nga bagi kandara ni Kristo. Iso nga tatako na tayo, solemnity of the body and blood of Christ. Solemnidad ti bagi kandara ni Kristo. Katata solemnidad ti bagi kandara ni Kristo, kuna tayo, os-osto kadi nga bagi ni Kristo. Uri da tayo, agraman padi. We have the doubt. Kaslahan tayo nga assure nga dijay no kinonsagraran ni Apo Padi, impatay na di ima na by the power of the Holy Spirit, transubstantiation, di substance na trans agbaliw. Transubstantiation, di substance na agbaliw, agbalin abagi kandara ni Kristo. Kitatako na tayo, os-osto kadi, naggapuan na ti First Eucharistic Miracle. Buyain yun to di YouTube. May sa apadi, ijay Spain dato, Spain? Buwan, Spain. May sa apadi ka or-ordain, monk iso na. Nalpas nga nagmisa, agad adorar, the Blessed Sacrament, naka-expose, aglulwalo, kunana, apo apay os-osto kadi ti transubstantiation, os-osto kadi nga bagina ka ni Kristo. Dahil Blessed Sacrament, anya tinaaramid. Dahil Blessed Sacrament, nagbalin alasag. Kaday jay alasag, left ventricle, di puso niya, left ventricle, di orat na. Ti klase di jay dara na, AB ti dara ni Apo Jesus. Haan lang nga day jay, nasunutan ti Eucharistic Miracle, the same di findings ta. Aging gana tatahampay nagrunot. Di jay may sa di jay naudi, ito'y di jay dara na, di jay arak. No. The Blessed Sacrament, dagtoy ayan tirabaw ti altar, ta ingkabil da, tanapidot da ijay likod ingkabil da iti bowl nga dadanom na ingkabil da jarabaw ti altar. Amoy di altar, concrete iso na asimento, nagtidtid nga timmagos, haan nga naguyas. Kaya di ipinaadal damanen, the same left ventricle, the same nga tao, kunana pa di jay ng birok, this must be tortured, kunana naparparigat daytoy a tao. Handa nga amo ang Blessed Sacrament dayjay. Kuno that duma we have the doubt, about the Blessed Sacrament as the body of Christ. Kuno kitaan tayo, ni Apo Isos itinasanton a sakramento ti bagi kendara na iso ti piesta na tata. One thing more, the body of Christ, piesta na. No kitaan tayo, haan laengan nga ije Blessed Sacrament, ayan ni Apo Isos. Ti bagina, ti body na. Umuna, the body of Christ, the glorified body, the resurrected Christ, napan iti makannawan ti Ama, haan ang marunot dayjay. Adda ati bagi ni Apo Isos ngagtugtugaw iti makannawan ti Ama, tahang marunot di glorified body na. Umuna isuna. Maikadwa ti bagi ni Kristo, dadtoy na santuan a misa, Eucharistia. So, di awaten tayo. Maikalo, ti bagi ni Kristo, you, datayo, assembly, si kayo kinsyak. Datayo anabunyagan, nga umauawat tinasantuan a komunyon, kuna na nga rod, I am the head, Christ is the head, and the assembly, you, my dear people, is His body. Iso nga ti bagi ni Kristo, hanlaeng nga, di Eucharistia, adda jay si tutugaw iti Ama, Eucharistia plus da kayo atat tao na. Da kayo atat tao na. Apaya, four modes of the Eucharist. Kasano ti pan nakamammo tayo nga ti Eucharistia ka adda ni Apo Isos umuna, the priest. I represent Christ. In the Eucharist, i-representar ko ni Apo Isos. The Word of God, di maibasa. Adda ni Apo Isos, adda ni Apo Diyos. Maikalo, dayjay by bread and wine, altar, dayjay altar, tinapay kin arak, maikapat, you people of God, da kayo ti bagina ni Kristo ti ulo. Da kayo nga kameng na, adda ni Kristo kada kayo. Could you imagine ang tatangarod? No bagina kayo ni Kristo, gapo ti bunyag, gapo ti nasanton a komunyon, nagbalin tayo a bagi ni Kristo. Iso nga kung kunak mamati akji imbaga ni Apo Santo Papa,
by the mercy of God, through the mercy of God, I don't think, kuna ni Santo Papa, that hell exists, kunana. Kaslahaanen nga agik exist ti hell, no, ti pagibasaran tayo, ti kaasi ti Diyos. Apaya, da kayo kumasika, bagina ka. Aw-awatem tinasantuan ako munyon, nasantuan da ito'y abagi. Uray kas ano kinaman nagbasol, basta agbabawi. Mayat nga rod ni Apo Jesus, nga sika amembro ti bagina ka, mapan agtutuok nga maururam, ije impyerno. Ipalubos na nga tanga may sakada tayo nga umawawat tinasanton ako munyon ka mauram ije impyerno ka bagina tayo. Iso nga adda puntos ni Santo Papa nga imbaga na nga by the mercy of God kunana I think hell doesn't exist kunana. No ti kinaman ang nga asin ni Apo Diyos ti pagibasaran awan ti impyerno. Tahaan na ipalubos ti may sakada tayo nga tao na uray man nagbasol no agbabawi haan na ipalubos nga maitapwak tayo nga agto bagina tayo nga rod. Malaksiden aka dagiti kakabsat nga haan nga nakadamag ken Kristo although at the excuse na dejay kas ano ngay Father dagitay adayo a lugar nga handa pay nga nakita ni Kristo handa pay nadamdamag ni Kristo anya nga ti papananda adda pan nakaisalakan kadakwada adda as long as they respect the common good anya ti common good respect for life adto dagitay orahan nga Kristiyano nga respetaran dati biag tinarigat dagiti Kristiyan nga Kristiyano nga puuran dati biag, bumbaan dati tao, kanen dapay. Ipadas tayo man, sino ti umuna nga tunwan tayo. Kanen dapay, handa nga respetpon ti biag. Aborusyon, kadagiti ati mga mangikat dijay. Sa love. Uray handa Kristiyano, no ammo dati agayat ken mga respeto. Sumurot na mula ang ijay panursuro ni Kristo. Katatasoblyanan tayo, no usto ni Santo Papa, no datayo ka may consider nga bagina, datayo nga nabunyagan, datayo nga receive itinasantuan a komunyon. Aw-awaten tayo ni Kristo, paspasantuan na dati bagi tayo, apay mamati tayo nga rod nga itapwak na tayo ijay impyerno. Haan nga itulok ni Kristo dayta. As long as agbabawi dayjay manag basol. Uray na ilawan ka nga agbasol, no tartari gagayam ti agbabawi, han na pulos nga itulok nga maitapwak tayo sa di impyerno. Dayta ti kinamanang nga asin ni Apo Diyos, iso nga ti bagi ni Kristo, di bagina, the glorified body nga makikatkatugaw iti Ama, the Holy Eucharist, ginasantuan a misa, di awaten tayo tinasantuan a komunyon, and you, the assembly, kamabalin nga rod, apaya nga napatag ti assembly, datayo nga rod ti bagina. Oray no, there's no such thing as private mass niya. Oray agmisa ak nga may maysa, agmisa ak asulsulok, haang kumabalin asulsulwan din na santon amisa. Because I celebrate the mass within the community, adda kay latta, and for the community, para latta iti komunidad. Haang nga mabalin nga sulsulwag ti misa. Or kunayo mat hamba nga mabalin nga kunayo nga agbuya ak ijaytibin inaktula dumawat ken ni Apo Padi tinasanton a komunyon at komunyon nga sisiyak no. Apaya di nga rod assembly kayat nga saun assembly more than one nya. Isu ti bagi ni Kristo. Datayo. Isu nga napatiglata nga umay ka. Apay masapol ko na santuan a komunyon every Sunday dagiti dadduma every day pay. One kasla mo regular food. Mamintlo kay nga mangan, pamigat, pangaldaw, pangmalam, nagkilabang ka in between, nagkilabang ka in between, nangangkan to pay larabiin, namin innam ka nangan, tapaya kasapulan tayo tinutrition, kasapulan tibagi tayo, agkapsot tayo, the same with the Holy Eucharist. Di Domingo, inaldaw pay, anya tilablabanam, di salun at mo nga kwa, ang haan, nagaduag punsyon nga kaarubam, kalata manganan, kalata gisupot titabtaban. Ngam tinasantuan ako mo yun regular dayjay. Anya mo ti na espirituan nga nourishment tayo. Pigsa tayo nga lumaban ti temptation.
Pigsa tayo nga tibker nga mang saranget kadagiti pakaupayan ti biag. Pigsa tayo nga maaddaan ti anos nga numan pay adu ti panubok pakariribukan ti biag aggapo kanya na ti pigsa tayo alumaban ditoy lubong. Pigsa tayo nga mangi-extend ti ayat tayo. Tano hangkang agkumkumonyon, hangkang agkarkararag, nagbatit ti ispand na ti panagaya mo. Nagbatit ti ispand na ti kinaanos mo. No awan ni Apo Isus nga mangpapapigsa kanya, mangpapatibker kanya tayo, iso na kita nakatangtangsit. No hamo mabigbig ni Apo Isus nga ari ti kinapakumbaba nga awatem, at dalabasit uming-ingar kan. At dalabasit na kami suot kan. Iso nga kung naknumay kay makimisa, habang ubing ka pa'y agkatawakan. Kakaasin to tapo nirarya nga mga ator taropam no ba matay ka nga nakamirugrog. Ibababadan to takiday mo, pagpagkatanda ta ko silap nga matam, akaasidan to ta, rupam nga mang papaisam ta, apaya, idi si bibiyag ka, di mo pa'y napadasan, tinaragsakan, apaya, ari ti tangsit, ari ti sakit tinakam, ari ti apal, ay sos apo agom. Sino mang tidking ka ti kinapakumbaba? Sino mang tidking ka ti ragsak ti pusom? Sino ti mang tidking ka iti pudpudno nga ayat ni Apo Isus? Isuna paggapuan na dayta. Kati aggapok kalaban, amo ti ko na ti kalaban, tangsitam. No, ti boss mo kada iti nagsara, agumam. No, ti boss mo kada iti addaipos na, anya ti ko na balsam. No tibos mo ka daytay addaipos na haam mo kasarsarita. Dagita ti akum na dayja. Iso nga no kasjay ka ammom no sinno bos mo. Ngam no ni Apo Isus kinapakumbaba, iayat mo latta, agserbi asi pupudno, awan ti sakit tinakum na. Tatta kakabsat dayta. Iso nga tatta no kuna tayo no piyesta ti bagi ni Kristo nakaraman ka dijay. Haan ka nga adayo. Tabagi na kangarod ni Kristo. Ang tatamanan. Why are you here? Why are you here? I-check ka din ni Apo Padi, tanagan mo nga umay makimisa nga. Into no maminsan kagaramid tayo tumakas diya tayo niya. No sumrek ka, ang yanaganan, time in, ko na majinagan mo. No hangka nga imay kung may kantumaan anusan nga ibagbagan ni awan tay hangka nakimisa di Domingo, tay daton mo kung naktumad. Awan nang pilit king kang imay ditoy. Haan na kang inrequire niya po pati nga umay ditoy. But the Holy Spirit, indrive na di po sa mga umay ditoy. Ginuyod na ka nga umay ditoy. The question is, gapota makimisa ka, gapota inayaban na ka, gapota ammom nga bagi ni Kristo, awatem tata, makimisa ka iti assembly, adda ka di amazement, di eagerness, kas ano ka di tarigaga di pusom nga, yes, mapantay makimisa. Awaten tayo ni Apo Jesus, naragsak a puso. Adda nga ta di tarigagay mo nga day tay, ay intayon, bendisyon day ta, inyanaganan, lumlumnag tayo iti grasya, no, agmisa tayo, adda nga tadi nga tarigagay mo. Wan no, tamakimisa lakay, wan, mapilpilit ka matlaing kan, tagigyanak ito'y lugan. Adda ka di tarigagay nga, gaputa inawis na ka nga, adda to'y tata, awam mo ng pilpilit nga umay ka. Kas lalaad kurang na no hangka makapan ngam di ka di pusum ka di tarigagay mo nga addad toy di eagerness mo gapota sika kameng nakatibagi ni Kristo awatem tibagi ni Kristo mangpasanto mangpasalon at mangited ti pudpud no akinatao maragsak nga agserbi di ka di tarigagay mo nga mapan. Kala kanyami di, magmag na ti aga, di kalsada, nagaddayo kanyami niya, han nga sumrek tilugan. No sumangpot, dagayay mapan makitsenda kanyami idi, da amang uno da inang, agtataray ka mo sumabat, apaya, ayan na ta tinapay. Amang tinapay, ayan na ti tinapay. Ngamday di amang kumati kasi si Ribanen ata. Siyempre, awan di awan mat, awan mo igatang na, ayan na ta tinapay. Kinuagmukmukat, di aglako, so nga di gimatang. Nagsirib, tapno, siyempre maupay ka mat.
Ayan na ta tinapay, maururan di tindaan na puuran di bikiri ka no, na overcook. Ita am ti sir, ngumawan lagayam ti igatang, dangam di nga eagerness mo nga, da isang put da nga makanan, hoy napadasa, mawawatan di bagbagak. Idi ano, adda agudong nanang tayo ka, di nga tarayon tayo nga mapan, baka adda makanhaan. Kas di ko mamot ti Domingo, nga dati ti Domingo ka, bagi ni Kristo, agtataray tayo ko mga mapan, sumabat, awatem nga ron tinasantuan ako munyon. Di ko mataray mi nga sumabat di na santo, di tinapay idi ka, kas di ko mamudiri natay nga umay tata. Ngam ti dakas nag Domingo ka, nagsulit agtudaw. Ingkayon tagbuyak latibe. Kitain nyo niya, di diferensya na apaya. Ngamin, no mo pa'y na ni Kristo, no kurang pala di panangawat mo, tinasantuan at tinapay, anya ti ko na ni Apo Isos. Titinapay ti biyag, no, timangan ito'y adda biyag na nga agyanak king kuan, adda akin kuan na, adda da kanya, kahit na nga saun, if you receive the body of Christ, you are in God. Nakagamur ka kanya na, adda king ka. Awan to ti biyag na, hanan to nga, addan to biyag na nga agnanayon, iso di ibagbagak, nga no inawat mo ti bagi ni Kristo, apay palubusan na nga, nga agtuok ka ijay impyerno ka, bagina ka, adda king ka ni Apo Isos. Adda kanyam ko na alangan nga ipatapwak na ijay impyerno. DJ ti patig na dahi ti piyesta tayo tata. Iso nga no kuna tayo, no piyesta ti bagi ni Kristo, kindara na piyesta met. Piyestak met. Haan lang ijay Eucharistia, da kayo nga assembly, kayat na nga saun, da kayo nga tattao na, iso na ti ulo, da kayo, iso garod nga piyesta tayo tata. Kadi jay eagerness tayo, kadi jay tarigagay tayo, jiragsak tayo, agawa tayo nga umay keng kuana, kas jay nga ta, jikaragsak jay puso, wano. Intan, kunam ko majikad, madamdama, malpas pa iti sermon, ta intan tula agkomunyonan, aglaladot. Timisa, entrance, aging gana ti excite, haan? Hanggang itong agar-arudok no madama ti sermon, wano reading. Di jay kumaa, di jay nga apaya at dagarot tarigagay mo, makipasat iti bagini. Kristo, ano no piyesta nakakabsat, piyesta yo met. Iso timang titiragsak, at da ka diragsak mo nga imay. Taro pa yo met, si mimisuot met, agtudon to pa ito, di darsam, kung kunayo mga yararasaas. At da ka di enjoyment yung mangawat ta bagi ni Kristo. Usto ka di puso tayo nga, mga awat kin Kristo amoy dahito di nobena mi kada kay nga umay kin hang nga taga dito agnob nobena kami ti para agnob nobena tayo para piyesta no 15 kiti itap topic may desiderio desiderata kunada dayjay di surat ni Santo Papa about the liturgy, discipline, the theological sense dagayjay kuana kana na topic mi na minsan. Ado dagiti mausar tapno makatulong nga marina tayo nga adda ni Apo Isus ti misa. Structure nagpintas awang problema. Nya at the liturgical images tayo kasapulan tapno nalaklak nga imaginan. At the liturgical linen tayo haan nga mabalin nga orain nya nga panpanyutan ka mausar para la ang ginasantan a misa. At the liturgical book tayo. At the liturgical dress tayo, isugarod nga, madi, ang liturgical dress mo tayo spaghetti nga, agpangato, agpababa kada kerret, dito short pan nyo nga makikita kerret na nga, nagngisit mo nga rod. At the liturgical dress, at the liturgical color tayo, isugarod nga white liturgical color tayo. Katiko na dito, haan laang nga external, dagay pang liturgy tayo. Uray si ka. Do you have the liturgical heart? Nga di pusom ka di ka pang liturgy, ayat, kinapakumbaba, kinaanos, wano tangsit, wano gura, agraman ta liturgical face, kunak pa'y kanya datatarupa yo kuma, maibagay aya kinasanto ni Kristo. Han nga sumrek ka nga nakamirugrog nga nakakusilap, peace, peace. Makimismisa ka lang, arudang ka, gumurgura, haan nga liturgical face, dayjay.
Maibagay ati liter di tarupam, tapusom, tapan nakikadwam. Isugurod nga kung kuna tayo, ang tatabagin ni Kristo, piyesta na. Isugurod nga, graman puso, rupa, amin, nga garaw tayo, maibagay ko maitiliturhiya. Tapno mari na tayo, ang adda ni Apo Esos. Imay ka nakimisan, nagdalikap-kan ko tumangtang sit kamutan. Takadwam nga, gibas-basa, di magkasarsarita. Ang pang liter dyan, pang impyerno da dyan. Iso tatang kakabsat, ang piyesta na. Bagi kang dara. Bagi na ka ni Kristo, piyestam. Do you have the joy? Do you have the eagerness? Do you have the wonder? The awe nga, wow, nasanton amisa. Naragsakan akta nakaawat akti nasanton amisa. Naragsakan akta nakipasetak ti nasanton amisa. Adda ka di dayjay nga rin na. Alam no, adda dayjay kakabsat ka piyesta na. Piyesta tayo, piyesta na. Piyesta ti bagina.